Khulumkha Swrangchati Kokborok koktwmao, tinini koktwmarok wngkha. Citizenship Amendment Bill 2016 no phainai Parliament session o bill pass khlai manglak hwnwi koktanma khlaikha Joint Action Committee of Civil Society, borok o koktanma khlaikha TTAADC ni habarnok kotor Khumulwngo. O salni sejakmung phunukna tini bo manjakha Joint Action Committee of Civil Society ni convener Mwchang Anthony Debbarma, TSF ni tangkwrak Sunil Debbarma, TSF ni tangphang Biswajit Koloi khobwi Joint Action Committee ni kolok kotor adongrok. Tini chwng Joint Action Committee of Civil Society, oro 15 organization tongo, student tei kwbangma society o je samung khainai rok milwi chwng kaisa thansa khaiwi je tabuk je upcoming bill Citizenship Amendment Bill 2016 abono central government je bai pass khainani bagwi je chaitok tongo, aboni bagwi chwng tini kha dumani phunugo. Because tamo himale naidi, central government je bai chal khai tongo, ek side o NRC, ek side o Citizenship Amendment Bill. Chwng sio je Citizenship Amendment Bill 2016 jodi pass wngkha hwnkhe NRC reform samo 2014 pore je phainai borok simi se illegal wng thang sinai. Aboni bagwi chwng je double game chini bagwi thwng tongmani amo belai khe chwng sika, aboni bagwi chwng belai khe strong chwng protest khaio. Borok sob somoi political phaidani bagwi Poschim Bongo amo hai jaga no simi na naisigwi borok bill pass khai naio, jeno North East no khe borok bad khai rw. Je jaga borok just MP seat no simi sob somoi no credit rw. Aboni bagwi sob somoi North East no borok negligence khai tongkha, aboni bagwi chwng warn khaio central government no. North East no jeto borok illegal migration bai dumping ground ta khaito, Tripura no ta khaito. Chwng sudu oro simi amo chwng tini kaisa thansa khaiwi omo chengkha chini movement, o issue no twi omo jeska phano chwng bono cancel khaina bagwi chwng chai tongnai. Aboni pore chwng next step omo hai khe chwng 20 tarikh Guwahati o, 30 tarikh Tripura o omo hai khe Joint Action Committee wngwi chwng Tripura nangkhai Tripura bon khainai. Omo hai khe chwng decision nalaikha. Jeska phano chwng o amendment bill no chwng stop khaina nangnai. Chwng public no koinai je oro NRC and Citizenship Amendment Bill very related. Amendment bill pass wngkha chwng NRC manphano kuno chini bagwi lab kwrwi. Sejaklaimung phunuklaimani ulo lahar himbotok bo himlaijakha. Citizenship Amendment Bill 2018 no abo pass wngkhe North East tei Tripura hao belai hamya wngnai tei Tiprasa dophani bagwi teibo hamya wngnai hwnwi sakha Joint Action Committee of Civil Society ni convener Anthony Debbarma. Bo teibo sakha, phainai salrogo teibo kotor choba khlaijaknai hwnwi. Phainai 20 November o NESU Guwahati o o bill no kebengwi sejakmung phunukjaknai tei o sejakmung phunuk thani o hasteni TSF rokbo thangwi manjaknai. Abono karwi phainai 30 November o Agartala o sejakmung phunukjaknai. Haste naikolphang Agartala o gosimung riya phano phan khlai o sejakmung khlainai hwnwi sakha Joint Action Committee of Civil Society ni bisingtwi khe. Committee joto kwbangma motha miliwi agini simi chwng khlailai phaio obo hai khe issue no. Tinini o je particular chwng tini oro rally protest khlaimani karon wngkha abo chwng Citizenship Amendment Bill 2016 no twi chwng oppose khlai. Karon o bill no jodi no parliament o pass khai rwkha khe chini tini oro illegal je migrant tongnai rok borok jotono oro citizen wng thangmani. Hwnkhe chwng hai se oro microscoping thangjak. Jodi no obo hai khe pass khlai rwkha khe oro je illegal migrant rok borok jotono legal citizen wng thangbai sinai. Hwnkhe aboni bagwi no chwng o act no chwng naiya je pass wngnani, aboni bagwi chwng joto North East miliwi tei joto chini bung bara rok miliwi chwng obono protest khlailai tongo. Tai chwng obono twiwi chwng 30 tarikh o haino hai Agartala sohor o bo chwng teibo kotor khai chwng andolon khlainai. Chwng jesa khe phano chwng o act no chwng pass khlai rwyawi chwng narwknani chwng chesta khlailai tongo. Hwnkhe tini oro Khumulwng khaima karon wngkha Khumulwng chini kungbar rokni obo headquarter. O headquarter o chwng borokno sirina bagwi, saima rwna bagwi tini borok bo alak tongthu hwnwi chwng tini oro jotono pal khai phailaiwi chwng oro tini rally khlailai tongo. Hwnkhe chwng abo bo saimano chwng NRC no twiwi chwng case file khaijak, tinta bodol case file khlaikha. Hwnkhe abo success wngna wngthu. Hwnkhe jodi no abo case hearing ya sini, jodi no Citizenship Amendment Bill pass wng thangkha khe, chini aboni je case khaimani aboni meaning tongla. Aboni bagwino chwng aboni justice manna bagwi chwng o Citizenship Amendment Bill je pass khlaina naimano chwng jesa khe phano kasui narwkna bagwi chwng chesta khlai. Nini designation tamo? Jotono saijak borok mama chini oro. Jotono procession oro jotono join khaiya oro jotono koi jago. Long live! Long live! Long live! BJP long live! Long live! Long live! TSF long live! Long live! Long live! Joto mini khorang khaide borok dopha ayuk lokthok. Ayuk lokthok, ayuk lokthok. Nini Citizenship Amendment Bill no bani khaidini tole tole phaibaikhe. Phaibaikhe, phaibaikhe. Nini Citizenship Amendment Bill no bani khaidini tole tole phaibaikhe. Phaibaikhe, phaibaikhe. Choli glak. Choli glak, choli glak. He ke toba kotor choli nai. Choli nai, choli nai. Borok dopha long live. Long live, long live. Joint Action Committee long live. Long live, long live. Citizenship Amendment Bill choli glak. Choli glak, choli glak. Citizenship Amendment Bill hai hai. Hai hai hai. Citizenship Amendment Bill si si. Si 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 si. Joto mini khorang khaide Citizenship Amendment Bill batil ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Thwi rinai phan rinai Citizenship Amendment Bill batil ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Thwi rinai phan rinai Citizenship Amendment. Tripura hasteo BJP haphang songchajakmani ulo jora rwgwi haphango tongnai samung sita tangnairokni yago swprakjagwi tongo kebengnai bodolni samung tangnairok. Aswk simiya obo hai chuprajakma yakni yokliya kebengnai bodolni adong eba kwcham montri okra lagati obo hai koksilchamung bodolni adongrokni. Obono kasowi cha salo kaisa jolima misil khlaikha CPIM bodol. CPIM salka hangkor committee ni bwkhaktwi o misil khlaijakha. O pandao kok narwknai okra wngwi manjakha kebengnai bodolni adong Manik Sarkar. Phiya phungni simi BJP dolni samung sitra tangnairok CPM habanok bwskango kasui tongmabo nukjakha. Aswk simiya butok khaina tei bwthana lagati chaitokjakha kebengnai bodolni adong Conve kasunani naio hwnwibo kok silchakha. Abono kebengwino o salni sarigo misil khlaikha hwnwi sajakha. Bo teibo sakha, BJP bodol themrang borokrokni yago hasteno yapharwi rwkha, phiya sochol borokrok kasubwi tabuk bachai tongo hwnwibo bo sakha. গতকালকে বিশালগড়ে আমাদের পার্টির যে সিপাহীজলা জেলা কমিটি এবং বিশালগড় মহকুমা কমিটি নভেম্বর বিপ্লব দিবস উপলক্ষে সেখানে সভা ছিল। পার্টি অফিসের সামনের যে লনে, যে সভাতে পার্টির পলিট ব্যুরোর সদস্য এবং রাজ্যের বিরোধী দলনেতা মানিক সরকার এবং পার্টির কেন্দ্রীয় কমিটির সদস্যা রমা দাস, ভানুলাল সাহা, এই সমস্ত নেতৃত্বের বক্তব্য রাখার কথা আগেই জানানো হয়েছে পুলিশকে এবং এই মিটিং সেইভাবে প্রস্তুতি হচ্ছে। কিন্তু দেখা গেল মিটিং আমাদের 2টোর সময়, 12টার থেকেই বিশালগড় পার্টি অফিসের থেকে আরম্ভ করে জাতীয় সড়কের দুই দিক থেকে যারা এদিকে রাস্তায় যাচ্ছিল, তাদেরকে আটকে জিজ্ঞেস করছিল, "আপনারা কোথায় যাবেন?" অনেকেই পার্টি অফিসের কথা বলেনি, কিন্তু কাউকে যেতে দিচ্ছে না। পার্টি অফিসের সামনে কোনো গাড়ি দাঁড় করাতে পারবে না, কোনো প্যাসেঞ্জার নামাতে পারবে না। এইভাবে প্রায় হুলিয়ার মতো করেছে। কিন্তু তারপরেও দেখা যায় অনেক মানুষ এই হুমকি ইত্যাদি ভেদ করেও সেখানে উপস্থিত হয়েছেন। মিটিং যথারীতি আমাদের leader of the opposition মানিক সরকার, উনি তো যথারীতি সময় মতো গেছেন, অন্য নেতৃত্ব সময় মতো গেছেন, মিটিং সময় মতো শুরু হয়েছে। কিন্তু আমরা অনেক মানুষ যারা প্রত্যাশী ছিল আমরা যাদের যাবেন, তারা অনেকেই যেতে পারেননি। মিটিং হয়েছে, মিটিং হওয়ার পরে, মিটিং চলাকালীন সময়ে তো মাইকে যা খুশি তা গালিগালাজ, হুজ্জতি ইত্যাদি করার চেষ্টা করেছে। ভাই, সেখানে ধরাতে তার উপর লাগেনি, না হলে সে মারাই যেত। কিন্তু আমাদের কর্মী যাদের মেরে টেরে পড়েছে, তার গাড়িটা ভাঙচুর করে দিয়েছে। শেষ পর্যন্ত অবশ্য তার যে সিকিউরিটি এবং ড্রাইভার, তাদের তৎপরতায় ভাঙা গাড়ি নিয়েই সে কমলাসাগর গিয়েছেন। কিন্তু এরপরে দেখা যায় যে ওইখান থেকে আর বেরোতে পারছে না। মানিক সরকার সহ আমাদের নেতৃত্ব, তারা কনফাইন্ড অবস্থায় ছিল দীর্ঘক্ষণ এই অফিসের মধ্যে। যারা একটু দূরের আছে, শেষ পর্যন্ত রাত্রিবেলা তাদেরকে ওইখানে রেখে, তাদের খাওয়া দাওয়ার ব্যবস্থা করে যে রাত্রিবেলা ঝুঁকি নেওয়া ঠিক হবে না, কারণ পুলিশের কেউই কোনো দায়িত্ব নিতে রাজি না। সেখান থেকে চিফ সেক্রেটারিকে কথা বলা হয়েছে, ডিজিকে কথা বলা হয়েছে, কিন্তু তারা পুলিশ বাড়িয়েছে। কিন্তু এইখান থেকে যে রাস্তা থেকে মবটাকে সরিয়ে দেওয়া, এই মানুষ চলাচলের জন্য স্বাধীন ব্যবস্থা করা, এটা করার সাহস পুলিশের নেই মনে হচ্ছে। পরে যেটা জানলাম আমরা, মুখ্যমন্ত্রীও কথা বলেছেন, তিনি নাকি বলেছেন এটা হতে দেওয়া যায় না। কে ঠিক করবে? হতে দেওয়া যায় না বিষয়টা কে ঠিক করবে? কার দায়িত্ব এটা? Hati ba swlaimano twi National Highway kasulaikha Teliamura ni chikon chikon baniya thwngnairok. Borok damsa soti thamchi romwi o lahar kasulaikha. O lahar kasumanini bagwi malkhung thanglaisu bagwi jwngjal wngkha tei ulo naimwthangrok latha bai bunani nangkha. Aboni yagulo amchaini borokrok bai koklam salaimani bisingtwi o lahar kasuma rosajakha. Baniya thwngnairok kok silchakha BJP IPFT hasteo haphango phaimani yagulo Tiprasa kami amchaini kwbangma hatini bara swlaijakha. Obo hai Teliamura hatini salono tei kubun jagao bo hati wngkha. Aborok wngkha Tuiduk, Duski, Uttor Maharani tei Mungia kami hatirok. Aboni bagwi Bangalirok Tiprasa amchaini hatio thangwi baniya khlai manliya hwnwi borok kok silchakha. Koklam panda achuklaithani o manjakha SDM Bhaskar Bhattacharya, SDPO tei kwnwi Bidhan Sabha mondolni adongrok. O achuklaithani o Teliamura ni chikon chikon baniya thwngnairok kok silchakha, IPFT rok Tuiduk, Duski, Uttor Maharani tei Mungia kami hatini bar tang sal tei pha sal khlai rwkha. Aboni bagwi hatio salba baniya thwngma jagao tabuk salsa se baniya thwngwi mansio. Aboni bagwi rang rini biyal wngkha hwnwi borok kok silchakha. আগামী দিনে সমস্ত বাজার নিয়মিত না হতে পারে, আমরা আন্দোলন আমাদের এলাকার মধ্যে তিন তিনটা বাজার দীর্ঘদিন ধরে, মানে, বাজারের তারিখগুলি চেঞ্জ হয়েছে। এই তারিখ চেঞ্জের কারণে আজকের এই পথ অবরোধ। তো এই পথ অবরোধকে কেন্দ্র করে যে সমস্যা তৈরি হয়েছিল, এমএলএ সাহেবের সঙ্গে কথা হয়েছে, শ্রীমতী কল্যাণী রায় মহোদয়া, উনি আসছেন 1 ঘন্টার মধ্যে। আলোচনার মাধ্যমে এটা সমাধান করার জন্য আমরা তেলিয়ামুড়া মার্চেন্ট অ্যাসোসিয়েশন আমরা উদ্যোগী ভূমিকা নিয়েছি। তো সেই ক্ষেত্রে আমরা এখন আলোচনায় বসবো। আলোচনায় একটা নিশ্চয়ই রাস্তা তৈরি হবে এবং প্রায় 200 ব্যবসায়ী এই ব্যবসার সঙ্গে যুক্ত। তো তাদের রুটি রুজির প্রশ্ন যেহেতু জড়িত, সেই ক্ষেত্রে আমরা আশা করব প্রশাসন এই বিষয়গুলি পুনর্বিবেচনা করা, মর্জিমাফিক বাজারের তারিখ পরিবর্তন করার ক্ষেত্রে একটা নীতি নির্দেশিকা তৈরি করা, এই নীতি নির্দেশিকাকে সামনে রেখে যাতে সবাই খেটে খেয়ে বাঁচতে পারে, তার জন্য প্রশাসনের একটা ভূমিকা থাকবে, এই আশা এবং আকাঙ্ক্ষা আমরা তেলিয়ামুড়া মার্চেন্ট অ্যাসোসিয়েশন, মানে, আশা করছি এবং এই দায়িত্ব আমরা, এর সঙ্গে আমরাও যুক্ত, আমরা যুক্তভাবে, যৌথভাবে আমরা এই কাজটা করতে চাই। আচ্ছা, এই যে রাস্তা অবরোধ হয়েছে এবং বাজারগুলো চেঞ্জ করছে, এটার মধ্যে কার ইয়ে আছে? মানে, কার অর্ডারে এমন? কারো অর্ডার নয়, এখানে প্রশ্ন হচ্ছে রুটি রুজির প্রশ্ন। আজকে দেখা গেল দুস্কি বাজার, তৈদু বাজার এবং 37 মাইল বাজার, যেটা মুঙ্গাইকামি বাজার, এই বাজারগুলির তারিখ তেলিয়ামুড়া বাজারের সঙ্গে মিলিয়ে এই তারিখগুলি দেওয়া হচ্ছে। Kaichuku number Pourashobha Kendroni 31 number ward habar nok sopor laikha Tripura Sikla Congress. Thangnai bisi kolok romwi 31 ward ni councillor kwbangma Pouro Nigom ni samungo kese kereng khwlaimani koktwma bwlai awai wngjak. Tabuk khe Pradhan Mantri Awas Yojana ni samung bai kwrwngjak hwnwi ward habar nogo sopor laikha Tripura Pradesh Jubo Congress. Borokni kok wngkha ward councillor Pradhan Mantri Awas Yojana kaisa sinimung baino kwnwi nok nakha, abono kwrwi rega samungni simi chengwi kubun samungbo kese kereng khaikha hwnwi sakha Pradesh Jubo Congress ni achukphang. 31 নম্বর ওয়ার্ডে আমরা 31 নম্বর ওয়ার্ড যুব কংগ্রেসের উদ্যোগে আমরা আজকে 31 নম্বর ওয়ার্ডের কাউন্সিলর মায়ারানী সাহা দপ্তর আমরা ঘেরাও করলাম। কারণ 2005 সনে প্রধানমন্ত্রীর আবাস যোজনা তনুশ্রী সাহা নামে একটা ঘর স্যাংশন হয়েছিল, সেই ঘরটাকেই আবার পুনরায় উপরে প্লাস্টারগুলোকে ফেলে মায়া রানী সাহার ঘনিষ্ঠতার কারণে সেই ঘরটাকে আবার স্যাংশন করা হলো 1,66,000। শুধু একটাই উদাহরণ আপনাদেরকে দিচ্ছি, পুরা 31 নম্বর ওয়ার্ডে মায়ারানী সাহার ঘনিষ্ঠতার সুযোগ নিয়ে মায়ারানী সাহা অর্থের বিনিময়ে পুরা ওয়ার্ডটাকে বরবাদ করে দিচ্ছে। পুরা ওয়ার্ডের শুধু একমাত্র ঘর ঘোটালায় নয়, রেগা বলুন, রাস্তার কাজ বলুন, সমস্ত কাজ উনি লুটপাট করছে। তাই আমরা আজকে 31 নম্বর ওয়ার্ড যুব কংগ্রেসের পক্ষ থেকে আমরা আজকে ওনার পদত্যাগের দাবিতে আমরা ওয়ার্ড অফিস ঘেরাও করলাম। যতক্ষণ পর্যন্ত না কাউন্সিলর এসে আমাদেরকে না বলে যে এই টাকাগুলো কিভাবে 9-6 করা হয়েছে, সেই টাকাগুলো কিভাবে সরকার দপ্তরে ফেরত দেওয়া হবে, যতক্ষণ পর্যন্ত আশ্বাস না দেয়, আমরা ততক্ষণ পর্যন্ত আমরা এই ঘেরাও চালিয়ে যাব। শান্তনু সরকার, সদর যুব কংগ্রেস সভাপতি। Tripura Pradesh Jubo Congress ward habar nok choporna sawi manwi ward councillor swkang barino sak tanwi thangwi paikha. Jubo Congress ni choporma samung aswk jorano sotonjagwi tongnai jeswk jora councillor Pradhan Mantri Awas Yojana no twi jaikhe hijab rwi manya sak. Phildok Siklater North East Tripura o kaichar hasteni phainairokno twiwi tini kaisa trekking program khlaijakha hasteni thwng bedekni bwkhaktwi Omorpur Radu Khamar Sobimura o borokno twlangjakha sikla thwng bedekni bwkhaktwi. Sobimura o borokno twlangna swkang khumthuk bai borokno lamsoka bwkhakste MLA Ranjit Das, aboni ulo 2 kimi swk lama yakung bai himwi Sobisora o thangwi sogwikha. Abono karwi tinini o jorao tei kaisa team Rudra Sagar o bo thangnai. Bedekni tangphangrokni khakama o pandani ulo o berakhiri bedekni kwbang khlai hamari phainai. Tinini Sobimura o khorok 45 borokrok phaiwi manjakha hwnwi sakha bedekni tangphang. Some of you. আরেকটা ব্যাগ নিলে আমার আর তো, north east youth festival উপলক্ষে আমাদের ট্রেকিং প্রোগ্রাম ছিল। সেই ট্রেকিং প্রোগ্রামের জন্য আমাদের আটটা north east state থেকে প্রতিনিধিরা এসেছেন, যারা ট্রেকিং করে থাকেন। তারা এসেছেন, এসে আমাদের এই ছবিমুড়াতে তারা ট্রেকিংয়ে পার্টিসিপেট করেছেন এবং এটা আমাদের ট্যুরিজমকেও আমাদের ডেভেলপ করবে বলে আমাদের বিশ্বাস, সেজন্যই এখানে আনা। এবং সিমালটেনিয়াসলি এর পাশাপাশি আমাদের রুদ্রসাগরে আমাদের কায়াকিং কম্পিটিশনও চলছে এবং এই মুহূর্তে জানতে পেরেছি যে কায়াকিংয়ে ত্রিপুরার যে টিমটা সেটা ফার্স্ট হয়েছে, সেটা আমরা জানতে পেরেছি। November talni 16 salmari o Bharat hani hoda rwk press sal rwgwi Agartala Press Club ni bwkhaktwi tei Tripura haphangni kokthum tei hukumu bedekni chubachu bai kaisa koklam panda khlaijakha. Koklam pandani kokbothoma wngkha koktwma thumnairokni doro tei digital ni jugo koktwma thumnairokni bataimungno twiwi. O salni sarigo Agartala Press Club ni panda khotolo songchajak koklam pandano chengwi rwkha Montri Okra Biplab Kumar Deb. Bono karwi manjakha thwng tei kerong montri Ratan Lal Nath, Tripura High Court ni dorbar pha Arvind Mlut, Tripura ni mung gwnang koktwma thumnai Shekhar Dotto, Agartala Press Club ni achukphang Subal Kumar De, tei Agartala Press Club ni tangphang Pranab Sarkar akono khobwi kubunrok. Pandao kok narwkthani Montri Okra Biplab Kumar Deb sakha, kwthar tongmungno twi samung khainani hwnwi swmai tangnani wngthun hoda pharwk press salo. Koktwma thum lamano twi jotono kok hamya salaio, phiya koktwma thum lamano samung nainani kebo kwrwi, haini bai hojak tongwi samung tangnani nangnai. Kubun phaching koklam pandao kok narwkthani Montri Ratan Lal Nath sakha, koktwma thumnairokni samung buino sunani kwrwi, luku phanni kaitham thongno twiwi samung tango koktwma thumnairok, haini bai borokno luku phanni ulbrwi thongbo hwnjago. Aboni loge loge kok kwcharkha haphangni chaya tongmarokno romwi kokthumni bisingtwi phunuknani wngthung hwnwi. Twi wngkha langmani tei kaisa mung, phiya twi se hamya wngkhe langma bahai khe kolok ayu tongnai. Chini hachwk kamio tongnairokni dal kisim biyalrokni bere nwngjwrwi twi kahamni biyal tongbo swlaijak rwrwk, teibo se biyalo kubuljak rwrwk. Watwini molo twi rwngmung bangwi kwkrwk twi kaham manya, ha kwran masing molo khe twi ranthai thangma bai manthokya twi. Obo hai biyalni mwkhang chini Swrangchati Kokborok koktwma channel o nukjakha, Sabroom bwkhak chini Basra kaisa amchaio. Patima nukjakha Magrum ADC village ni Budi para o thangnai 2015-17 bisi o nwngjwrwi twi biyalno yoknani bagwi Rupasuri RD block DWS ni bwkhaktwi hatai kuchugo swnamwi rwjakha kaisa drinking water tank. Phiyaba bisik tham kawi thangkha tabuk lagati o water tank sap sutra khaiwi chengwi rwjakya kho. Haini bai nogo nogo tabukbo nwngjwrwi twi kaham biyal. Yokya wngwi Budi para amchaini lukurok twisano twi hamya nwngwino kwthang tongna nangwi tongkha. Biyal birmang kha yokjak o amchaini Roti Mohon Tripura ni khuktwi sawi mankha, o water tank no sap sutra khaiwi swnamwi chengwi rwkha hwnkhe Kusumpara JB rwngno kaisa BSF camp, kaisa TSR camp tei kwnwi ICDS center twi kahamni sep sap mankhamun tei hachwk kamini lukurokbo nwngna twi kaham manwi dal kisim bemarni yakni yogwi mankhamun. Bumung? Iro tumani thani phailai kha nok? O, nongni u tengki chalu tongo na kwrwi? O, watwi ni mol rogo mane irini twi nung maya? O, i nok siyo de irini twi rok nung se mane malaria rok wng mano? O. Iboni sara aro kono bebosta kwrwi na? Kwrwi bwla aro. Aro tengki ba chalu wngkle? Chalu khlai tok wngthok hwnwi nong naiya? Twi nungni kisa kosto bo tongo na? Kosto bwle. Bo to asole 2015 starting, chwngno 2017 ni ses digi twi khani hini chwngno mani asas rwkha, kintu tabukbo emon problem phle. Nokbo naidi, chwng tabukbo twi, twisani twi lwngma tongo. Tabuk kuno meramot kiyabo dekha suna khlainai moton bo kiyabo phai manjak phaiya se nai rok. Je kwtal sorkar, kwcham sorkar tei bono kisa oi rwkha tei kwtal sorkar phaimani ulo imoroni kono step rok de najak tong je thik khlai, twi rok kisa supply rwnani hwn. Kiyabo aaj porjonto uddek lajaya bono, emon ki phaibo nai phaijaya. Imo tua mane no ibo chalu rok khlai busuk family mane upokrito wngno. Iro prai chalu rok khlai 100 ni upor family. 100 family. Plus aro duita camp tongo, iro school tongo, ar Anganwadi center tongo, borokbo upokrito wngnai. Chani pasapasi. Acha, omono, omo hai kisa step rok najakya hwnkle nongni kami amchaini lukurokni thani mane toma tung government ni bagwi nok toma sanai. Chwng government ni upor jodi ibo sothik bhabe meramot khlai chwngno jodi thik moton twi ni bebosta khlai khlai chwng government no mani khub gaman chwngnai khlai tao je sorkar tongnai borokno le bini thang. Ako 2017 ni bisingo imono swnamwi rwkha. Mane bo doptor swnamwi. DWS. O, tei i amchaini mane bumung khlai to tamo? Magrom, Buddhipara. Bo ADC village? Magrom ADC village, Rupaisori under ni. O, tabuk irini borok tama boroni twi rok collect khaini? Twisani twi. Tong ber swlaijakma bai baksa borokni tongmung chamung swlaijakha. Haphang swlaijakma bai baksa borokni rangni halok swlaijakha. Phiya Santari Bazar bwkhak tei o khopjak Adipur Riyang kami o tongnai lukurokni jwngjalni mwkhang tabukbo swlaijakya kho. Adipur kamini mwkhang bwswk basra kwlaijak, aroni lukurok bahai khe bo thaini twi khogwi nwngwi tong tei langmani goron bahai abo Santir Bazar lahar kotorni 2-3 mile hakchalo habwi thangkheno nukjago. Tabswk jora nungjaknai twi kahamni biyal pherang chatwi kwrwi o kamio yaksi haphang bisi 25 khakama rwui rwui rwnai kok rwi mang achukthai yakar langkha mungsa phano khlai langliya. BJP kwtal haphang phaikha, kisa le khakaui tongjakmani Hakchwk kamio tongnai lukurokni hamkrai phaianw hwnwi. Phiya tabuksak jora Hakchwk kamio tongnai lukurokni mungsa wngliya. Buphuru ba o khemrokni yakni yogwi mano Hakchwk kamio tongnai o amchaini lukurokni obono uanama. Sorkar no sa de, karon neta rok member rok. Kuno para rok supply rok kai rijak ya na. Pura para. Ron de twi nang lai tongna. Bwsa bosor kaham no ron twi mano mano. Akhani baluk mano. Tei supply rok kwrwi de nani jang. Supply tongo aro. Twi khai khai khai. Yok kha pho tongo. Kaham khe khai khe nungo. Twi hamya. Ron sok de nang. Ron nungo ba. Bwsa poribar aswk khe nang kha. Ano hai khai kha ko. Ai sa ko bo aro kai kha. Maharaja Bir Bikram Birkhung Kholano International Birkhung Khola sanmani bagwi thangnai yaksi bodol rok tongphurno chongjakha, phiyaba samung khe belaino lerwi tangjagwi tongkha Sendal Naikol phangni bwkhaktwi sajago samung dakti khlainani bagwi. Chasalo Borjolo achukthaini MLA Birkhung Khola gana ginini amchai Longkomoro thangwi berai naikha, o jaga Birkhung Khola phonani bagwi agino pai najak. Tripura hasteni kwbangma lukurok tei kubun hasteo thango. Birkhung biyalni bagwi kwbangma lukurok hasteni phataro thangnani jwngjalo kwlaijagwi tongbaikha. Phiyaba Birkhung Khola International wngkhe hasteni lukurokni bagwi belaino hamnai. Tripura hasteo birkhung teibo nango, aboni bagwino dakti dakti joto samung pairwi International Birkhung Khola khai mankhe hasteni lukurokni naisingmani charwi tisanani bagwino haste naikol phang samung khlaiwi tongo. সমস্যাটা দীর্ঘদিনের সমস্যা। আগে এখানকার যারা এই যে এয়ারপোর্ট অথরিটি যখন একটা বাউন্ডারি ওয়াল এবং ওরা যখন আলাদা করে দেবে আর কি এলাকাটাকে, তখন তাদের যে এর ভিতরে যে ওদের যে রাস্তাটা সেটা ভিতরে পড়ে গেছে এবং ওদের যা বক্তব্য সেটা 20 থেকে 22 ফুটের রাস্তা ছিল, তারা অনায়াসে যাতায়াত করতে পারে। এখন ওই বাউন্ডারি ওয়ালটা হওয়ার পরে ওদের যে ওয়ালটা যেটা রাস্তাটা যেটা করতে বলা হয়েছে সেটা বলেছে 4 মিটার। তো 4 মিটারের যে রাস্তাটা হবে সেটা দুটো গাড়ি কিন্তু ক্রস করতে পারবে না। ওদের যেটা বক্তব্য হলো যে আমরা যে 4 বছর 5 বছর ধরে আমরা সাফার করে যাচ্ছি, এর আগেও ওদের সাথে অনেক রকম কথাবার্তা হয়েছে, যারা কর্তৃপক্ষ সেই কথাগুলো রাখেনি, তাতেও তাদের ভিতরে একটা ভীষণ একটা ক্ষোভ আছে। তো এদের বক্তব্য হলো যে এই যে আমাদের আগের যে রাস্তাটা, আমরা তো নিজেদের জায়গা আমরা ছাড়ছি, আমাদের বাড়িঘর ছেড়ে গিয়ে তারা অন্য জায়গায় নাকি প্রায় 150 পরিবার অন্য জায়গায় বসতি দেওয়া হয়েছে। তাহলে এখন যারা আছে তাদের জন্য তারা 6 মিটার রাস্তাটা চাইছে। 6 মিটার যদি রাস্তা হয় তাদের কোনো আপত্তি নেই। তো এই ব্যাপারে এই যে নির্মাণ সংস্থা যারা আছে তাদের কাজও এখানে আটকে আছে, ওনারাও ওদের সাথে কথাবার্তা বলার চেষ্টা করছেন, কিন্তু এখানকার লোক যারা আছে তারা অনেক ব্যাপারে ভুক্তভোগী, তাই তারা এটাতে সরকারের থেকে 6 মিটারের রাস্তা যদি হয় তাইলেই তারা বলছে। এবং আমি ওদের সাথে কথাবার্তা বলেছি, আমার যে অথরিটি যারা আছে, এসডিএম, ইঞ্জিনিয়ার, তাদের সাথে আমি কথাবার্তা বলেছি। আমিও বলেছি যে 4 মিটার রাস্তা দিয়ে যাতায়াত করা কোনো সম্ভব না, কখনো প্রচুর অ্যাক্সিডেন্ট হবে, একটা গাড়ি যদি আসে তাহলে একটা স্কুটারও যেতে পারবে না। সুতরাং এটা ভীষণ আনসাইন্টিফিক হবে। তো আমারও সেখানে সাজেশন থাকবে যে এটা 6 মিটারের রাস্তা করা হোক, নাহলে মানুষের কোনো লাভ নেই। Akhagora bad Bangladesh ha arini lama twi jora rwgwi overload khlaiwi ani malkhung Agartala Agulini kwrwng kwrwng thaio tlangjagwi tongo. Malkhung belai overload wngmani bagwi lama thanglaisu khlaithani belaino kebengmung achaijak. Traffic kerong rwgwi overload malkhung lama twi thanglaisu khaikhe o malkhungni mungwi fine tanjago. Thangnai sal kisa swkang Agartala hor bwtharnai habanok bwskango traffic fine tanjakha. Aphuruni simino a malkhung mothornairok traffic ni samungno kasowi ongkhorna hwnwi kok chabai tongmani. Cha salo obo haino a malkhung overload fine tarmani ulo a malkhung mothornairok lama kasonani kok chablaikha. Abono kasowi traffic police ni sebokrok a malkhung mothornairokni lahar kasumano kebengwi bachakha. O patimano twi traffic police tangphan sakha. যে মাছ গালি ঘুরে আর এটা অতিরিক্ত মাল বহন করে নিয়ে আর এই গত কয়দিন, 3 দিন আগে আমি ফাইন কাটছিলাম, তিন চারটা এই যারা ওভারলোড নিয়ে আয়, তারা ফাইন কাটা হয়েছিল আর কি। এটা নিয়ে তারার মধ্যে ভুল বুঝাবুঝি করে ইয়ে করছে আর কি। আজকে এই কোনো ফাইন কাটতে পারতো না, কোনো মাছের গাড়ি ফাইন কাটতো না, মাছের গাড়ি কোনো ফাইন হয় না। কেন ফাইন করা যাবে না? এটাই তো, কোনো আইনে তো নাই এই ধরনের, মাছের গাড়ি হলে তো ফাইন করা যাবে না, এই ধরনের। যেটা ওভারলোড তো ওভারলোড, হ্যাঁ, এই কারণে 3 দিন আগে, 3 দিন আগে ওইরা ফাইন করা হয়েছিল আর কি। এখন আপনারা আইনত কি ব্যবস্থা নেবেন? আইনত আমরা ফটো রাখছে, নোটিশ দিব, নোটিশে যাইয়া তারা হাজির হবে। এখন যেহেতু মালগুলি আছে, এগুলিরে আমরা নোটিশ দিব, নোটিশে যাইব। তারা যদি নোটিশ না পায়ও যায়, তাহলে তারা বিরুদ্ধে প্রশাসনিক কোর্টে পাঠানো হবে। Akhagora ha ari o sal choyawi obo hai kheno overload khai a malkhung thanglachu khai tongo. Borokni malkhungo fine tan khe kwbangma neta adongrokni phan phunugwi sikrio. Tabuk khe traffic police bo kwrak khe phan thonwi bwskango bachakha. Tabuk nukjaknai traffic police obo hai kwrak khe bachama bai a malkhung mothornairok bomo hai khlaino. Kaisa unit thwi rwma bai kisa hwn phano khoroktham langma mwthangwi mano, tei thwi rwma hai kotor rwmungo jotono bwskango agwi phainani wngthung. Thwi rwmani bisingtwi thwinai borokni thwi amjogwi mano magwnang. Chasal Agartala Sosti Bazar Market Association Agartala ni bwkhaktwi thwi rwma camp khlaijakha. O thwi rwma camp o phai manjakha sakha montri Sudip Rai Barman, MLA Ashish Kumar Saha, TRTC ni achukphang Subal Bhowmik, Olik Majumdar, Councillor Ratan Dotto, akono khubui kubunrok. Hasteo tabuk blood bank o thwini biyal wngwi tongo, aboni yakni yokna hwnkhe kwbangma hoda rwk motha club rokno sak muchungwi thwi rwnani bagwi kobokjakha. Abono yachagwino tini thwi rwma camp khlaijakha. Thwi rwma camp o sakha montri kok narwkthani sakha, salbrum tumung obo hai khe thwi rwma camp khlaijak tongkhe thwini biyal tei wngglak hwnwi sakha. বন্ধুটির রক্তের রং লাল। আমাদের উপজাতি মহল্লায় যে রক্ত দান করে তাদের রক্তের লাল, এর বাইরে কিছু নেই। কাজেই এর থেকে ভালো ইন্সপিরেশন আর কি হতে পারে? আমি ধন্যবাদ জানাবো মিডিয়ার, এই ঘটনাটাকে আপনারা যে ভালোভাবে প্রচার করেছেন, ফলাও করেছেন, আমি আপনাদের ধন্যবাদ জানাবো। এবং আমি খবরটা জানার মাত্রই আমি চেষ্টা করেছিলাম এই বন্ধুটি, বাংলাদেশের বন্ধুটিকে, তাকে এনে আমি সম্বর্ধনা আমি প্রদান করি, কিন্তু ততক্ষণে সে বাংলাদেশ এবার আখাউড়া বর্ডারে পৌঁছে গেছে। এই ভদ্রলোক বলেছেন কিছুদিন বাদে উনি আবার আসবেন এবং আসা মাত্রই তাকে আমরা সরকারিভাবে, ব্যক্তিগতভাবে, সরকারিভাবে আমরা তাকে সম্বর্ধনা জ্ঞাপন করবো। তার এই মানসিকতার জন্য আমি সকলের কাছে অনুরোধ করব, এগিয়ে আসুন। ভালো কাজে সবটার ভেতরে বিবেকের কাছে যে আনন্দটুকু পাবেন, মনের কাছে যে আনন্দটুকু পাবেন, সে আনন্দ আর কোথাও কোনো পাবেন না। একটাই মন্ত্র, একটাই তত্ত্বে বিশ্বাসী, আমার থেকে তোমার, তোমার থেকে আমার, এই তত্ত্বে বিশ্বাস রেখেই আমরা মুমূর্ষু রোগীদের স্বার্থে, বিশেষ করে ক্যান্সার রোগীদের, থ্যালাসেমিয়া আক্রান্ত রোগীদের, মায়েরা যারা রক্ত স্বল্পতায় ভোগেন, যারা পথ দুর্ঘটনায় যারা আহত হন, যাদের রক্ত ক্ষয় হয়, এই সমস্ত রোগীদের আমাদের প্রতিনিয়ত ব্লাড সাপ্লাই আমাদের করতে হয়। স্বাভাবিকভাবে ব্লাড ব্যাংকে যদি রক্তের স্বল্পতা দেখা দেয়, তো রক্তের অভাবে বহু প্রাণ চলে যাওয়ার সম্ভাবনা রয়েছে। সেদিক থেকে লক্ষ্য রেখে আমি আজকের এই মঞ্চ থেকে মিডিয়ার মারফতে আমি অনুরোধ জানাব সমস্ত প্রতিষ্ঠান, সংগঠন, রাজনৈতিক, অরাজনৈতিক, ইন্ডিভিজুয়াল সকলকে এই স্বেচ্ছায় রক্তদানে এগিয়ে আসার জন্য। CPIM khaio hwnwi nukhungni bororokno buto khlaikha BJP bodolni samung sitra tangnairok yokliya nukhungni bwrwi bwsarok lagati patikha Chorilam Chesri Mile amchaio. Tabuk nukhungni okra Narayan Debnath GB sakham nogo sakham naijagwi tongo. O patimano twi Narayan Debnath thano kok silajak phano takhuk jotwi khoroksa phano romyakho police. Bidhan Sabha chongmari o BJP kwplai wngmani ulo CPM dolni baksa borok rok kamchwlwi swlaiwi BJP o hapkha hwnwi kok silchakha BJP dolni adong rok. Phiya hasteo jephuru kerongni phan bai twiduljagwi tongo, aphuru borok rok baithangni manthai soktai kwmana phaising thangwi tongkha. Pha salni horo CPM khaio hwnwi nogo habwi nukhungni joto borok rokno buwi togwi rang ako khobwi rangchak richak lagwi twlangwi thangkha hwnwi kok silchakha a nukhungni bwrwi. আর কারে কারে মারছে? ওই পিঙ্কু দেবনাথ, তারপরে সুমন দেবনাথ, ওই পিঙ্কু। আপনার ছেলে? হ্যাঁ, তারপরে সুমন দেবনাথ। টোটাল কয়জনরে মারছে? আমরা ওর পরিবার আছে, আমরা আষ্ট জন, আষ্ট জনরে মারছে। সবারই গলারও ধরে গেছে, তো আমরা কিচ্ছু করতাম পারি না। কতজনের তারা আইছিল? 50 জন। জায়গা নাই, আবার লেফটিন টেফটিন ঘেরাও দিলাইছে একবার। বাড়ির সুকেশটি ভাঙছে, কাগজপত্র নিছে, 70,000 টাকা আসলো, টাকা দিয়ে নিছে, গয়নাগাটি দিয়ে নিছে। আমার বউর গলাটা ধরে টান নিছে। আর এখন কেস টেস হইছে নি এটা? এখন থানার মধ্যে কেস করে এমনি ইয়ে করছে নাকি, থানা তারা বা লেখছে সব। কোন থানা? ওই বিশ্রামগঞ্জ থানা। পুলিশ আইছিল? হ্যাঁ, পুলিশ আইয়া আমরা দিয়েও গেছে, আবার বাড়িতে আইছে। ফায়ার সার্ভিসে নিছে, তো এখানে দিয়ে গেছে। আবার কয়, আবার যখন কেন বুঝামু, রাস্তাতে তারস। কোন জায়গায় বাড়ি আপনারা? আমরা বাড়ি ছেঁচড়িমারি। সরিলাম ছেঁচড়িমারি। হ্যাঁ। 2 মাস আগে আমার ছোট ছেলেটারে এই বিশ্রামগঞ্জ গেছে। তো বিশ্রামগঞ্জ তো আয়ত্ত রয়েছে বলে এই তাহারে দইরা মারছে। মারতে মারতে এই দুষাইয়া চোখটারে সোহে মুখে রাখছে। তখন আমরা সবাই কইছে কেস দিতাম, আমরা তারও কইছে কেস দিতাম। হেরাই আমরা বাড়ি বের করছে। বের করানোর ভয়ে আমরা কেস দিছি না। তো দিছি না বলে এ হেরাল, এ আজকে 3 মাসের মতন এই চোখ তলে জিবি বাড়ি দৌড়াদৌড়ি করতেছে। মারছে কে রে? হ্যাঁ? মারবার কারণ? আমরা সিপিএম করি গেলে। হ্যাঁ? আমরা সিপিএম করি গেলে। আচ্ছা, কে মারছে তারা? তারা ভজেন্দ্র ভৌমিক, ভজেন্দ্র ভৌমিক ফুলা জীবন ভৌমিক, ভূষণ ভৌমিক, ভূষণ ভৌমিকের ফুলা রাকেশ ভৌমিক, প্রণব দেবনাথ। তারা কি পার্টি করে? তারা বিজেপি করে। তো তারাই কালকে 50-60 জন হইব, তারা লই আইছে। আইয়া সারে কো তারা আর সিপিএম করবে নি। তার বাবু সকালবেলা আইছে আমার ছেলেটারে এই জিবির থেকে কই দেখায় নিছে চোখটা, চোখটা দেখে না। স্লিপও আছে কালকা। Tripura hasteo tabukni montri okra Tripura o phekjaknai manwi kwrwi Tripura sanmani chaitogwi tongo. Aboni logi logi kaisa Tripura jotoni slai kaham Tripura khainani hinkhe thwng kwrwng bodolni bising kirimasingcha jolima tongmungno mwthang nangnai hwnwi salaio thwng kwrwng bodolni adongrok. 9 November o Bugra Pradyot Kishore Manikya Debbarma no luku bwskango lachima singcha khlaikha Congress ni adong Prashanto Sen Chowdhury. O patimung no sejakha Khowai amchaini Tiprasa Civil Society. Borok Prashanto Sen Chowdhury no majra rwnani bagwi sankha. Tini Twimuk Coaching Institute ni student kisa tongo, tei Kwthar Coaching ni tongo, tei Yapri Kwtal Coaching ni tongo, tei chini elakani joto jonogon chwngno support khlaiwi chwng oro manjak phaikha. Prashanto Sen Chowdhury, Congress Party ni Prashanto Sen Chowdhury, chini Bubagra Maharaj Pradyot Kishore Debbarma no insult khaimani bagwi chwng tini kha nangwi o hao tongnai o hani bwsarok jotono thansa khai phaiwi tini support khlai phaikha chwngno. Chwng chini borok bai borok Tiprasa tongmung chamung jotono thansa wngna nangnai. Tang hwnkhe chwngno bui naslaijakhai chwng o naslaimano jobab rwna nangnai. Ebong jobab bo phai sok phaikha chwng rinani tabuk. O jobabno chwng ri phunuknai chini Tiprasa bosong thansa 19 ta jati twiwi chwng o jatino thansa khai chwng jotono phunukna nangnai. Prashanto Sen Chowdhury no bini party hoite bono suspend khlaithun, yakhai chwng husiar, chwng tebo boro dhoroner andolono thangnai. Ani mung hwnkhe Sojol Debbarma. Tini je rally khlaimani jagani mung khe kamini? Mo hwnkhe chwng Temoni Bazar hoite Champahar Bazar jora protest rally khlaijakha. Chini raja no sak nangyangmani Prashanto Sen no, Prashanto Sen Chowdhury no jelo ma. Khowai ni Champahawar o kaisa lahar himbotok himmani bisingtwi khe borok o sejamung no phunuk laikha. Tini bagwi Kokborok koktwma aswkno, no salbarwi nai tongdi Swrangchati Kokborok koktwma.